Ema hotu-hotu iha Partidu KHUNTO, husi nivel nasionál to'o baze, ha'u hamutuk ho dona Olinda iha KHUNTO ne'e, ha'u 2011. Hanesan ha'u rona ida sira hatete, dona Olinda sira hatete katak fó ha'u 200 dólar. Mas ha'u atu hatete ba públiku, dona Olinda, ha'u-nia família katak lae. Ne'e lebih dari ida-ne'e. Fó liu. Mas la'ós ba ha'u de'it, ami hotu-hotu iha KHUNTO nia laran kuandu hasoru ona amá Olinda, amá Olinda la fó osan ne'e la iha. Ne'e bosok. Ida be dehan amá Olinda la fó osan ne'e, ne'e bosok. Sempre, amá Olinda sempre fó. 20 dólar, 50 dólar, 100 dólar, 200 dólar, 20 dólar kuandu amá bá ona halo konsolidasaun partidu ninian iha munisípiu, iha baze, sempre fó. Tanba iha buat rua. Ida, ami hotu-hotu momentu ne'ebá, iha 2011 mai to'o agora, ami konsidera ne'e hanesan ami-nia inan. Porque idade boot liu iha KHUNTO ne'e maka dona Olinda. Ne'ebé ami la osan la iha, ami husu. Ne'ebé, ne'e la'ós ha'u de'it. Ami hotu-hotu. To'o iha baze ka ou suku aldeia ne'ebé maka amá Olinda bá ona, mak la fó osan ne'e, ne'e bosok. Sempre amá Olinda sempre fó. Sempre ajuda fó uitoan, barak, ne'e ita labele nega ne'e. Agora, ne'e primeiru. Segundu, além de hanesan inan, tanba hanesan líder partidu, hanesan vise-prezidente Partidu KHUNTO, iha momentu, iha altura ne'ebá, iha 2012, ou 11 e 12 teske mai, ne'e señora Olinda hanesan vise-prezidente partidu, prontu. Tanba ema ne'e líder be fó osan ba ita, ami sira ne'e ka momentu ne'e ami ki'ik, ami la iha kargu iha partidu ne'e. Ne'e dona Olinda ka, konselleiru rasik, señór Naimori rasik, ho prezidente do partidu, ho sekretáriu jerál, señór José Agostinho. Sira fó osan mai ami ki'ik, ami simu ka. Ne'e fó de'it, ne'e. Ne'ebé, ha'u-nia hanoin, kona-ba privasidade saida maka dona Olinda ko'alia, ha'u la rona di'ak, mas ha'u ladún preokupa ho ida-ne'e. Mas atu ko'alia de'it katak sin, dona Olinda ne'e fó osan ba ami, la, hanesan ninia sobriñu hatete, Zé hatete dehan 200 dólar ne'e, ba ha'u dehan lae. Ba ha'u dehan ne'e, ba ha'u, ha'u rasik de'it simu ne'e, mais de 200 dólar. Bele to'o 2000 ida. Ne'e, hanesan fó uitoan, uitoan, ne'e. Hanesan fó de'it. Ajuda tanba dehan líder la. Ba husu. Iha uma, komu sede ne'e iha dona Olinda nia rezidénsia, ha'u dehan momentu ne'ebá. Depois dala ruma ami bá foho. La'ós ne'e de'it, la'ós osan de'it, mas hahán. Kuandu ami bá foho ona ne'e, bá konsolidasaun, bá kampaña munisípiu hahú 2012 tesik mai ne'e ne'e. Ne'e, dona Olinda kuandu sai kareta ne'e kompletu, hahán ne'e, buat hotu ne'e, ferik sempre lori. Ne'e, ha'u ne'e, ita ko'alia kona-ba ne'e, fó tan ne'e, la'ós kestaun líder ida. Kuandu líder ne'e buat barak. Líder ne'e, nia rekizitu atu sai líder di'ak ne'e barak. Se hanesan foin daudaun semana hirak ba kotuk, amá Olinda ataka fali Partidu KHUNTO ne'e la'ós líder. Hanesan konselleiru nasionál, ha'u sente preokupadu ho liafuan sira ne'ebé ke la loos, ne'ebé ke aprezenta husi señora distinta deputada Olinda, ne'ebé reprezenta KHUNTO. Dala ida tan, ha'u la halo atake ida ba dona Olinda nia personalidade. Maibé, ha'u ataka hanesan deputada ida ne'ebé reprezenta Partidu KHUNTO, ne'ebé Partidu KHUNTO maka indika i fila halo atake fali ba partidu ne'ebé maka indika señora deputada Olinda, ne'e la lójika. Segundu, kuandu halo atake ba ha'u-nia líder partidu ninian, ne'ebé fó konfiansa no nomeia dona Olinda ba deputada, ataka ha'u-nia líder, é muito deskulpa. Entaun, dona Olinda ninian aprezentasaun, ninia ko'alia iha média, ke de vez em quando halo, muito deskulpa ba dona Olinda, mas de vez em quando halo, ami lakon respeitu ba dona Olinda. Mas atu fó klarifika ba públiku hanesan ne'e. Kuandu iha 2015, iha terseiru Kongresu Nasionál Partidu KHUNTO ninian iha sala CNE, salaun CNE. La sala, ha'u akompaña ida-ne'e to'o remata, líder supremu, señór Naimori, hatete hanesan ne'e. Se bele karik, aban-bainrua se KHUNTO hetan kadeira iha uma fukun parlamentu karik, husu ba na'in hira sira ne'ebé mak bá tuur iha ne'ebá, tinan rua-rua ne'e troka malu. Ou mínimu ne'e tinan ida. Ida ba tinan ida hotu tiha, númeru ne'ebé ke iha ne'e tuir fila fali. No mós nune'e para hotu-hotu ne'e atu bele ba além de ba hato'o sira-nia aspirasaun ba povu ninian iha ne'ebá, bele mós aprende uitoan. Halo aprende uitoan, fó ideias uitoan, hanoin uitoan, oinsá mak atu bele reprezenta povu ne'e iha uma fukun parlamentu. Ne'e buat sistema ne'ebé mak KHUNTO nian hakarak hanesan ne'e. Mas prontu, ba ne'ebá, kuandu bainhira líder supremu hato'o tiha buat ne'e iha kongresu iha 2015, hotu-hotu ke la aplika. Agora, líder supremu labele ba dada sai de'it ita-boot sira. Sira ne'ebé maka agora daudaun deputadus iha uma fukun parlamentu reprezenta husi partidu KHUNTO ninian ne'e. Maibé, la'ós sira mak tenke iha konsiénsia. Agora, tanba saida maka muda, sai señora Olinda hosi xefe bankada? Tanba dezempeñu ne'ebé maka, ka performance ne'ebé maka Dona Olinda halo iha uma fukun parlamentu ne'e ladún di'ak. Ita-boot sira ezemplu, iha partidu KHUNTO, foin entrevista ha'u hatete ona. Ninia lema dehan tane ó rain, tane ó-nia emar, tane ó-nia lisan. Agora, maibé Dona Olinda la kumpre ba tema ou lema importante partidu nian iha númeru 2 ne'ebé ko'alia kona-ba tane ó-nia emar. Ita-boot sira rona iha 2020, kuandu ko'alia atuál prezidente do Parlamentu Nasionál, señora doutora Fernanda Lay, dehan Xina pirata. Kuandu bainhira ko'alia kona ida-ne'e, iha momentu ne'e dia seguinte kedas, líder supremu señór Nuno Moura bolu mai iha fatin ne'e duni, hodi hatete kedas ba señora Olinda. Ne'e primeiru i últimu hateten liafuan hanesan ne'e iha uma fukun parlamentu. Labele halo diskriminasaun ba ema. Tanba ida-ne'e maka hodi ha'u hakarak harii partidu KHUNTO ne'e. Mas amá kuandu bá ko'alia fali hanesan ne'e labele. La'ós ida-ne'e de'it. Dala ruma ema hatete dehan katak Dona Olinda iha ne'ebá, xefe bankada ne'e, dehan lori hahán, foti hahán, ra'ut hahán, soe tama ba iha bankada laran, buat sira-ne'e hotu dala ruma ema hatete mai iha ami, mai iha bankada, ou mai iha sede, entaun, mas ami la haree liu ba ne'ebá, mas de vez em quando intervensaun sira ne'ebé ke iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e, ko'alia buat atu di'ak ida, distintu deputadu sira seluk, husi bankada sira seluk ne'e, ko'alia di'ak ne'e, ne'e nunka iha. Nunka iha. Ko'alia maka ida xoke, depois trata. Ne'ebé, dala ruma ema iha públiku hanoin ne'e dehan katak señór konselleiru superiór, señór Naimori maka hanorin ka, ou señora prezidente partidu, señora Armanda maka hanorin, haruka ko'alia hanesan ne'e, ataka ema hanesan ne'e. Mas infelizmente lae, señora deputada Olinda halo rasik, husi nia an rasik de'it. Entaun, ne'e lakon desrespeitu ba hierarkia iha partidu ninian. Entaun, partidu deside atu kontinua señora Olinda hanesan deputada nafatin, maibé fó fali de'it xefe bankada ne'e, pozisaun xefe bankada ne'e, ba iha maluk distintus deputadus, deputada seluk ne'ebé ke iha KHUNTO, iha bankada.